Good morning. Good morning guys. Saat pagi udah jam 8, agak telat sih kita bangunnya tapi Jam 9 sekarang. 9 nih. Udah sarapan. Yeah, The thanks. buffet is just behind, and we have a wonderful juice counter behind there. Ah, Maybe okay. I can show you once you're ready. Oke, ya, thank you. Okay, yes, enjoy. So here we have these are all the cheap juices. Okay. And here we have the 4 types of freshly squeezed. You can choose anything from the chef. Beef booster is one of our favorite. Oh, It's apple, celery, carrot, turmeric, and ginger. Ah, okay. Yeah, so you can get spoiled with the juices over here. Alright. Yeah, enjoy, yeah. Oke. Kita mau V booster karena katanya itu favorite di sini. Oke. Thank you so much. Booster. Jadi isinya tuh tadi ada apple, celery, carrot, turmeric sama ginger. Oke. Baru ngambil jus sama ada kopi tadi matanya di meja. Mari kita mulai ambil makanannya. Slightly crowded now Yeah. because we have 1,000 breakfast today. Oh, I see. So this is basically the local. Local, We okay. have 3 types of noodles there. We have dim sum there. We have waffle and French toast there. Oke. And some local fried items. Oh, oke. Yeah. Aku suka banget waffle. Ada French toast juga nih, bule-bulean. Ini waffle, ya Ini French toast apa? lucu ya, udah yang kayak di apa? Dibagi-bagi kecil-kecil gitu. Nih, ini adalah makanan khas Singapura yang orang-orang Singapura suka banget, carrot cake. Tapi carrot cake di sini itu bukan yang carrot cake yang manis gitu loh. Jadi makanan asin, padahal dibilangnya carrot cake ya. Memang cake kan manis kan. Kayak- Tapi ini enggak. Kayak makanan manis harusnya. ya. Asin. Oke, lanjut kita mau ngambil bakery nih. Perbatarannya di mana ya? Oh, nanti aku tanya. Aku pengen coba jusnya dulu ya. Oh, nggak terlalu strong ginger. Nggak pedes gitu. Oh nggak gitu. Oh. Enak-enak. Lumayan buat ngebus kan. Iya. Pilek. Oh, iya bener. Takut sakit. Biar lebih ngebus badan. Biar nggak sakit guys, dari kemarin tidurnya subuh terus. Kalau jangan dicium ya, mesti tenggak langsung gitu baru. Aku penasaran dengan waffle karena biasanya gue suka waffle kan yang lembut ya. Ini sih nggak terlalu ya. Mari kita coba. Thank you. Agak kering. French sauce-nya enak. Enak, fresh banget, enak banget. Iya. Kacangnya enak. Lembut. Baru ngambil per beef-beefan ada salami sama ada salmon gitu guys. Memang sih kering, tapi aku suka ada kayak malah kayak garing gitu. Enak rasanya Kalau tuh yang enak. lembut banget terlalu ngebantal kan. Oh iya, dia tuh nggak suka yang gimana ya? Dia tuh suka yang kayak crispy lah, kering. Apa bukan crispy, bukan kering. Crispy sih. Masih ada yang digigit gitu. Kalau terlalu ngebantal kan terlalu soft banget. Jadi kayak Nah, aku malah kayak suka makan kayak kapas, gitu. kayak makan kapas. Iya. Iya. Aku sih sukanya yang bantal. Ini Rasanya kita enak. nggak pakai maple, nggak pakai apapun, nggak pakai butter. Plain banget. Udah plain Udah tapi enak. enak banget. French toastnya, kata Sasha juga enak. Wah, kayak roti abang-abangnya zaman dulu ya. Yang roti sisir loh. Iya, iya. Lembutnya kayak roti sisir guys. Enak banget. Kamu sama salmon.
Nggak ada yang shot guys, gila. Enak banget nih. So this is going to be the pastries, Oh, pastries in here. the smoothies, yogurt, and we have some compote. Fruit counter over there. This is basically the kaya, the spreads for And your jam, bread, yeah. And this is the cereal counter. We have the congee, the miso soup, the Oh, chicken congee, congee. the hot stomach, the gyugyam, which roast well. Oke. The Indian counter, nasi lemak. Ini sebenarnya buat nasi lemak guys. Tapi kayaknya kalau kari-karian tuh kayaknya nyambung gitu. Iya, kita ngambilnya jarang-jarang aja guys ketemunya ya kan. Iya. Cuma ambil kari chickennya aja. Let's go, kita makan dulu. Terus nanti lanjut lagi ambil yang lain-lainnya ya. Wah. Aduh, lembut banget. I like it. Ini dal sama chicken curry. Oh my apa prata di Singapura tuh nggak pernah enak. Teksturnya, rasanya itu enak banget. Tadi Sasha bilang enak ya. Kayak tipis banget guys, jadi nggak enak gitu. Pas ayamnya. Cheese, salad, Oke. and this is a gluten-free pancake, Gluten free pancake. Oke. banana pancake. Oh ya. Yeah, and this is a gluten-free section basically. Oh. We have the western dishes over here, the hash brown, baked beans, sausage, bacon, egg counter. Ini yang keincer pas kita lihat di YouTube ada egg benedict guys. Yuk lihat. Satu aja ya. Iya. Gede soalnya. Terakhir tinggal roti. Udah biasa potong roti di rumah ya, bikin sendiri soalnya ya. Jatuh. Udah biasa ya potong roti di rumah sendiri ya jatuh. Ya, thank you. Wah, jadi ini kita ambil dua. Ada yang ada hamnya sama ada ini yang polos. Ini yang ada ham. Jadi kita cobain dua-duanya. Ini kalau bawahnya nggak tahu deh roti apa ya. Kalau kita ngeliatnya kayak roti burger yang bagian bawahnya doang. Kita coba yang polos dulu aja deh. Mari kita belah. Nggak coba dengan si rotinya sedikit. Tuh. Karena dia kurang lembut, jadi kayak makan telur rebus biasa. Tapi hollandaise lumayan. Hollandaise aku cobain hamnya aja. Oke, pengen cobain ininya pork apa? Bacon. Ya gimana ya nih, gede-gede semua. Enak. Ini scrambled. Udah ham jadi bakal enak. Kayak boleh.
Lembut kan? Lembut banget, scrambled egg. Udah beres sarapan kita. Kenyang juga ya lumayan. Sampai ketemu di nanti kita akan afternoon tea di Ginger Lily. Saatnya kita check out. Saatnya say goodbye sama kamar kita guys. Say goodbye dulu sama pemandangan ini. Let's go. Ya udah, kita langsung kelas meal kita. Apa, Seng? Ginger Lily, kita mau afternoon tea dulu. Ya, sampai ketemu di bawah. So just that you know, the high tea we only study at 1 o'clock. Is that Oh okay? ya, it's okay. Oh. How's everything been with your stay so far? Oh, it's been great. Yeah, don't want to go home? No, yeah, No one. exactly. Don't wanna go home. Right. Allow me to show you guys in. Okay, thank you. Bisa duduk, tapi tetap ya afternoon tea yang kayak mungkin kayak set gitunya jam 1. Ada 2 jam sebenarnya, jam 1 sampai jam 3 sama jam 5 sampai jam berapa gitu. Udah mau jam 1 sih, jadi cuma sebentar lagi. Halo ya. How are you today? You're good. How are you? Welcome to Singapore as well. Thank you. So we're serving you the welcome drink. Yep. This is our homemade ginger lily tea kombucha, Alright. which is we infused with honey and we added some lemongrass smoke with it. Nice. Yeah, I hope you like it. Okay, thank you so much. Enjoy. So let me just give you a brief highlight of our afternoon tea. Okay. So this is like a journey for our orchard trail after the tea set. So from scones, sandwiches, warm savories until desserts will be served. Okay. And per person you will be entitled for hot drinks. So we have tea selections, or you may order coffee as well. Okay. And you're having the ginger lily tea. Yep. Terima kasih. Terima kasih. We'll be serving our homemade scones. So we have 2 flavors. On the right side, we have the plain vanilla Madagascar, and over here we have the raisin scones. Raisin scones. Okay. Yes, so you can accompany it by these 3 jams. Okay. We have the clotted cream, we have chocolate ganache, and we have our homemade ginger lily jam. Oh, ginger lily jam. Oke, Yes, oke. Thank you. Please enjoy. Oke, thank you. You're welcome. Kita mau ngeteh. Ini aku Halia Poached Pear. Ini kamu ya? The Ginger Lily ya? Ini Mike. Coba ini gue pilih yang light. Jadi dia ada pearnya tapi ada ginger sedikit gitu. Kalau misalkan ngeteh di sini itu emang rasanya agak herbs sih. Jadi kayak lebih light karena warnanya pun kayak kuning light banget, nggak yang pekat gitu. Jadi kayak ada rasa rempah. Apa sih kayak daun api gitu loh. Kayak kamu kayaknya ini kayak daun apa gitu. The next one. Yep. So we have your warm savories. Okay. Okay, let me introduce the items. So over here we have our Wagyu beef burger with cheese. Okay. In the middle one we have the grilled sandwich with organic spinach. And this is our salt crusted pork bun. Please enjoy while it's hot. Okay. Okay, thank you. Thank you so much. Rest that you're waiting for. So these are the sweets and the sandwiches. So let me introduce the items as well. Yeah. So you may start from the first tier. We have our mini lobster roll with ebiko on top. Okay. Followed by our gluten-free bread with the avocado and ikura. Then on the side, we have our Iberico ham in crostini and tomatoes. Okay. Then top 3 layers, we have all the desserts. Oh, sweets, Over yeah. here, we have the apple tatin. On the side, we have almond and fig tart. Okay. Followed by a matica chocolate cake. So this is one of the favorites. Ah. And then we have our ginger lily cake or the tutti frutti cake. And then on top, we have our peppercorn cherry macarons. Okay. And the blue ones are the white chocolate hibiscus bars. Oh, hibiscus. Yeah. Okay. Hope you enjoy. Thank you very much. Thank you so much. Sudah datang semua yang harus kita makan. Kita mau coba scones. Let's try. Isinya seperti ini. Aku mau pakai selai. Pengen coklat ya. Karena aku anaknya coklat. Ini coklat ganache. Ya, pengalaman kemarin coklat cake-nya, coklatnya enak banget ya. Ini masih enak juga. Oh my god,
Dia ternyata nggak terlalu kering sih. Masih empuk luarnya tapi keras, kayak crispy. Kayak kalian tuh kayak makan bolu pisang atau makan kayak kue pisang, kue bolu gitu. Luarnya tuh kayak masih rasa-rasa kayak crunchy kepanggang gitu. Tapi dalamnya tuh padat tapi dia empuk. Dan tadi kita makan ini semua nih. The moment of truth. Cakep banget, gila lu. Woi. Enak kayak makan laut. Yang kedua, ini kita akan makan satu hap semua ya. Kayaknya ini kecil-kecil sih bisa satu hap sih. Yang pertama aku rasa tomat, langsung meleleh di mulut dagingnya. Next, alpukat. Ya ada dua sih. Ini lu aja. Oh ya. Sekali lagi yang tadi yang breakfast tuh. Kita langsung aja coba yang manis. Ini ada yang kayak apple. Ah gimana nih nempel ini? So cute. Ya apel. Asin banget. Biskuitnya enak. Kayak apa ya? Apple. Ini cakep banget. Ini buah figs, namanya buah figs. Dari dulu sampai sekarang sebenarnya pengen banget nyobain buah figs karena kelihatannya tuh kalau orang-orang gigit tuh kayak lembut gitu. Iya lembut gitu. Nggak tahu rasanya kayak apa. Manis tapi slightly manis doang, kayak manis. Nggak terlalu manis gitu. Enak. Kayak lembut sih ya. Sebenernya kayak biasa. Aku lagi hiking, cium bau hutan. Kayak makan jambu versi lembutnya. Kita cobain coklat ya. Enak. Ini bisa habis sama aku. Ini one biter aja lah ya, gemes. Wangi bunga, rasanya seger. Kayak ada payungnya ya. Iya, flowery banget, kayak fragrance banget. Terakhir, dua terakhir, blue hibiscus bar sama peppercorn cherry. Kayak white chocolate aja, kamu suka sih. Kayak makan coklat batang. Surprisingly enak karena makaron biasanya manis banget. Ini nggak terlalu manis. Enak loh kak, crispy, smooth, lembut, tapi dalamnya juga nggak terlalu manis. Kita jadinya udah mau cabut guys, sudah say goodbye to the Hilton Orchard Singapore. Thank you so much Hilton Orchard Singapore udah ngasih kita kesempatan buat nyobain semua makanan di sini, terus juga nginep di sini gitu ya. Jadi for now kita tutup di sini aja vlog kita. Jangan lupa di share, like, subscribe juga, dimakan suka-suka. Mike dan Sasha sekarang sign off dulu. Sampai ketemu lagi guys di vlog berikutnya. Bye bye. Bye bye.